12 частығ Антон Тинников халғанҷы туста сас хырыхтырарға пір ле орынзар кил парча. Ол азынада сығдырадыпча, теске турсалча. Чоохтасхан тусха аны сас хырыхчаң ус Альберт Кыржанаков сағыпча. Пастап ол оолахтың пазын чуубысча, пу кирекке ӧнетін раковина аларға киліскен, амғы парикмахерскайлар ол чоох тоғынминчалар. Чиит оол пос киреен азарға хаҷанох сағынған. Школа соонаң Омсктағы технический университеттің колледжін тоозыбысхан, парикмахер-технологтың дипломын алып алған. Тоғыс Ағбанда табылған. Пілізін узын кӧдірерге тіп, аймах семинарларда араласхан, че чуғынҷах ағырығ тарап сыхханда, тоғыс чох одырарға киліс парған. Анда даа социальный контрактаңар піліп алған. Кирек пічіктер тимнебіскен. Асхыс аймаандағы чонға социальный полызығ пирҷең устаныстар пирібіскен. Ӱр дее полбаанда, ағаа пос киреен азарға 250 муң салковай пирерге чарадығ килген. Пирілген ахчаа ол тоғынҷаң тиріглер алыбысхан, аренда улуғ нимес пӧлік таап алған. Пу социальный контракт уғаа килістіре молодёжьха, так как ол ахча пирілче, и аны нандыра пирерге, ну, пирілбинче ол. И при этом син пір чыл обязательно должен тоғынарға по месту прописки. Полған ай кирек отчёт идерге, хайдар син хорачазың ахчаны. Сағам минің сӧбірем чоғыл позымның, и прай тусты мин тоғысха пирчем. Альберт Кыржанаков тоғысты чахсы идер ӱчӱн пір ле нименең айғазарға кирек тіп санапча. Алай ба иреннернің не, алай ба ипчілернің не састарын хырығарға. Ол ир кізілернең тоғынарға хынча. Парикмахерскайда хайзы клиенттер чоохтазарға тың хынчалар. Оларнаң пір тіл таап пілерге кирек. Ағаа хоза иреннер састы хайди хырығарын тың на таластырбинчалар. Ир кізілернің в основном пір ле стрижка, ол модельный. И ам Антонның, ну, модельный стрижканы хырыхчам. Ир кізілернің акцент итче именно холох ӱстӱндегі переходтарға. Ирткен чылда Асхыс аймаанда социальный контракт хоостыра 250 муң салковай 60 кізее пирілген. 15 кізі пос киреен азарға тіп алған. Ол син ахча ідӧк пос хонин тилідерге тіп, хойлар паза інектер, от тоғынҷаң паза хыра тартчаң тиріглер аларына хорадылған. Нинҷе-де кізі наа специальностьха ӱгреніп алған. Альберт Кыржанаков Асхыстаң хайдар даа парарға сағынминча. Алынҷа тура таап, иреннернің парикмахерскайын анда азарға пӧгін тутча. Сағам за илееде ахча аренда ӱчӱн тӧлирге парыбысча. Ну, кізінің сағызы, ниме, пӧгіні андар алдыра парарға кирек же удура. Если удур алып, итпинчезің, иділбес. Если аның сағызы пар, ол андар алдыра парар. Но піс, конечно, ағаа полызарбыс. Позыбыстаң хайди полысчабыс, идӧк полызарбыс. Социальный контракт хоостыра 250 муң салковай тоғыс чохтағылар санын хызырар паза чонның чуртас синін кӧдірер пӧгіннең пирілче. Пу чыл пасталарынаң Асхыс аймаанда ол 12 кізее пиріл парды. Олар ахчаны ідӧк пос киреен азарға пӧгіннең алғаннар. Алексей Боргояков, Никита Сигай, хабарларға.